الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وجميع تلاميذنا بعلومه في الدارين، آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa isti'malu awani dzahabi, bân polè ngangghuy bânnya'-bânnya' dhâ-bâddhâ emmas, termasuk ma'siyat bhâdhân. Wa isti'malu awani dzahabi, bân polè ngangghuy bânnya'-bânnya' dhâ-bâddhâ dhâri emmas, wal fiddati, bân polè dhâri pèra'. Wattikhadhuha, bân polè nyimpen iyâ awani. Wattikhadhuha, bân polè nyimpen iyâ awani. Dhâddhi kan nyimpen apa nèka pon ta' ollè, karna nyimpen nèka narèk ngangghuy polè. Wa tarkul fardhi, bân polè atinggal kalakowan fardhu. Wa tarkul fardhi, bân polè atinggal kalakowan fardhu seperti salat fardhu. Au fi'luhu, atawa ngalakonè iyâ fardhi. Au fi'luhu, atawa ngalakonè iyâ fardhi, tapè ma'a tarki ruknin, asarta atinggal sèttong rukun. Ma'a tarki ruknin, asarta atinggal sèttong rukun, au syartin, atawa sèttong syarat. Au syartin, atawa sèttong syarat. Au ma'a fi'li mubtilin, atawa asarta ngalakonè parkara sè abâttallaghi. Au ma'a fi'li mubtilin, atawa ngalakonè parkara sè abâttallaghi, lahu, marèng iyâ fardhi, lahu, marèng iyâ fardhi. Dhâddhi makè alako fardhu, tapè mon sambi, misalkan salat sambi abhânta, ghi kan ta' sah. Salah, bâttal salat kan. Wa tarkul jum'ati, bân polè atinggal salat Jum'at. Wa tarkul jum'ati, bân polè atinggal salat Jum'at. Ma'a wujubiha, asarta wajibhâ iyâ Jum'ah. Ma'a wujubiha, asarta wajibhâ iyâ Jum'ah. Alaihi, ngatasè iyâ wong, alaihi, ngatasè iyâ wong. Wa in shalla, sanajjân asalat iyâ wong, adz-dzuhra, dâ' salat dhuhur. Wa in shalla, sanajjân asalat iyâ wong, adz-dzuhra, dâ' ka salat dhuhur. Sanajjân salat dhuhur, tapè mon abândhi kawâjibhânna Jum'at, ghi kodhu Jum'at. Mon ta' Jum'at, dhusa, ghun. Wa tarku nahwi ahli qaryatin, bân polè atinggal opamana warga dhisa. Wargana sèttong dhisa, wa tarku nahwi ahli qaryatin, bân polè atinggal opamana wargana sèttong dhisa. Al-jama'ati, dâ' ka bânnya'-bânnya' salat berjamaah. Al-jama'ati, dâ' ka bânnya'-bânnya' salat berjamaah. Bâdâ sè mufrad al-jama'ata, dâ' salat berjamaah. Fil maktubati, dâlem bânnya'-bânnya' salat fardhu. Fil maktubati, dâlem bânnya'-bânnya' salat fardhu. Dâlem setiap bâktona, sobung sakalè sè aberjamaah warga dhisa ghânèka, maka dhusa kabbhi. Karena berjamaah ini kan hukum fardu kifayah. Wa ta'khirul fardhi, bân polè ngakhèrraghi fardhu, kalakowan fardhu. Maksudnya salat, wa ta'khirul fardhi, bân polè ngakhèrraghi salat fardhu, an waqtihi, dâri bâktona iyâ fardhi. An waqtihi, dâri bâktona iyâ fardhi, bi ghairi udhrin, ta' kalabân udhur, bi ghairi udhrin, ta' kalabân udhur. Sampè' kalowar bâkto, maka hokomma dhusa. Walaupun marè ghânèka pas salat. Kakhèrraghi ghânèka kan sè dhusa. Wa ramyus saidi, bân polè ambalang hèwan buruan. Ambalang ghi ngancan rowa. Wa ramyus saidi, bân polè ambalang hèwan buruan bil èngghi mutsaqqali, kalabân parkara sè èpaberrâ'. Bil mutsaqqali, kalabân parkara sè èpaberrâ', al mudzaffifi, sè malekkas matè. Al mudzaffifi, sè malekkas matè. Maksudnya, matèna ghellâ' bânnè karna tajemma. Èngghi napa sè èancanaghi kan sanèka. Bânnè tajemma alat buruan ghellâ' ghânèka. Alat buru ghânèka. Tapè karna tekanan. karena polana berrâ' nèka la. Èngghi conto ècè' ghi bâto misalkan. Kan matèna hewan buruan berarti bânnè karena tajem, tapè karena polana berrâ'. Nèka haram. Wattikhadzul hayawani bân polè adhâddhiyâghi hewan. Wattikhadzul hayawani bân polè adhâddhiyâghi hewan, gharadan dâ' ka sasaran. Gharadan dâ' ka sasaran. Bânnè hewan, bânnè aburu. Tapè hewan èghâbây latihan misalkan, nèka ta' ollè. Latihan memanah dan sebagainya. Pas wa adamu mulazamatil mu'taddati bân polè tadâ'ân anettepna orèng binè' sè ènyeddhâin. Wa adamu mulazamatil mu'taddati bân polè tadâ'ân anettepna orèng binè' sè ènyeddhâin lil maskani marèng bengkona, lil maskani marèng bengkona. Orèng teppa'na jhâlânaghi iddah, pas jhâlânan tanpa udzur, ghânèka haram, hukum ghairi udzrin ta' kalabân udzur. Wa adamul ihdadi bân polè tadâ'ân berduka cita. Wa adamul ihdadi bân tadâ'ân berduka cita ala zauji ing attasèna lakè, lakè sè matè. Ala zauji ing attasèna lakè, lakè sè matè. Wa tanjisul masjidi bân polè manajis masjid. Èngghi wa tanjisul masjidi bân polè manajis masjid. Wa takdziruhu, dzal. Wa takdziruhu bân polè majhitjhit iyâ masjid, makotor. Wa takdziruhu bân polè majhitjhit iyâ masjid, yakni makotor, walau bitahirin sanajjhân panèka kalabân bhârâng sè soccè. Walau bitahirin sanajjhân panèka kalabân bhârâng sè soccè. Seperti ghi' ngakan misalkan neng masjid, pas ta' èberse'è. Nèka termasuk maksiat. Wa tahawunu bân polè ènthèng, wa tahawunu bân polè ènthèng bil haji kalabân ibadah haji. Bil haji kalabân ibadah haji ba'dal istitha'ati samarèna mampu, ba'dal istitha'ati samarèna mampu ila ayyamuta sampè' arep matè ya wong. Ila ayyamuta sampè' arep matè ya wong. Artèna teggher matè abâ'na ta' ghellem haji. Padahal abâ'na nèka mampu. Nèka termasuk maksiat. Èkarèk-narèk matè padâ bân matèna rèng Yahudi atabâ Nasrani atabâ Majusi kan sanèka. Mon orèng mampu haji, pas ta' haji. Naudzubillah. Wal istidanatu bân polè aotang, wal istidanatu bân polè aotang, atabâ ngamri otangan sanèka bhâi. Wal istidanatu bân polè ngamri otangan ai èngghi liman è kandi orèng, liman è kandi orèng la yarju sè ta' ngarep ya man. La yarju sè ta' ngarep ya man wafa'an dâ' ka nyerra. Wafa'an dâ' ka nyerra lidainihi è kandi otang ya man. Lidainihi è kandi otang ya man min jihatin dhahiratin dâri jhâlân sè jelas. Min jihatin dhahiratin dâri jhâlân sè jelas. Artèna aotang, abâ' aotang tanpa andi' pandangan nyerra'a dâri ka'emma. Ghânèka ta' ollè, termasuk haram. Dhâddhi, mon orèng aotang nèka kodhu andi' anu, kadhâ' andi' pandangan sè nyerra'. Nyerra'a lèbât jhâlân napa? Misalkan, adhânte' panèn, umpamana. Atau mon orèng ghâjiyân, adhânte' ollèna ghâjiyân, kan sanèka. Tempona ghâji, bâlâ pas nyerra' otang. Kan berarti kan bâdâ pandangan, nèka. Nah, cuma orèng sobung pandangan nyerra' otang dâri ka'emma, ghânèka ta' ollè, ta' ollè otang. Èngghi pas jhughân walam ya'lam bân ta' onèng. Sè haram nèka jhughân syaratnya ghânèka walam ya'lam bân ta' onèng dainuhu sapa orèng sè aberri' otangan dâ' ka ya man. Dainuhu sapa orèng sè aberri' otangan dâ' ka ya man ta' onèng bidzalika kalabân ka'rowa la yarju. Bidzalika kalabân ka'rowa la yarju. Ghi mon sè èotangè jhât onèng bahwa orèng sè aotang nèka ta' andi' pandangan kèng pagghun èberri'. Ghânèka kan berarti jhât pon pasra, rèng artèna pon ridho nyaman kan sanèka orèng sè aberri' otangan. Walaupun otang ghellâ' ta' temmo jhâ' bilâ sè èlunasna. Wa adamu indharil mu'siri bân polè tadâ'ân ngantos orèng sè malarat. Wa adamu indharil mu'siri bân tadâ'ân ngantos orèng sè malarat. Orèng sè andi' otang pas jatuh tempo, tapè sè nyerra'a nèka ghi' sobung. Lah nèka Kan wajib èantos. Nèka pas ta' èantos. Artèna pas ètekkan-tekkan. Nèka haram. Dhâddhi haram ka orèng sè aberri' otangan nèka. Wa badlul mali bân polè maghi arta, wa badlul mali bân polè maghi arta. Aberri' arta fi maksiatin, è dâlem maksiat, fi maksiatin, è dâlem maksiat, seperti nyombhâng ka acara-acara maksiat. Wal istihanatu bân polè ènthèng atau ngina-ngina, wal istihanatu bân polè ngina-ngina bil mushafi kalabân Al-Qur'an. Bil mushafi kalabân Al-Qur'an wa bi kulli ilmin bân kalabân sabbhân-sabbhân ilmu syar'iyyin sè bângsa syara'. Wa bi kulli ilmin bân kalabân sabbhân-sabbhân ilmu syar'iyyin sè bângsa syara'. Wa tamkinus sabiyyi bân polè ngongangaghi na'-kana'. Wa tamkinus sabiyyi bân polè ngongangaghi na'-kana' ghairil mumayyizi sè ta' tamyiz, sè ta' pènter. Ghairil mumayyizi sè ta' pènter ngongangaghi minhu dâri madzkur dâri mushaf bân kulli ilmin syar'iyyin. Minhu dâri madzkur dâri mushaf bân kulli ilmin syar'iyyin. Jârèya sè maca ngongangaghi, ko artèna na'-kana' sè ghi' ta' pènter, sè ghi' ta' kècca' nyaman, sè ghi' ta' nèng bhântaè, ta' nèng ghârâ siko, nèka pas èpaneggu' Al-Qur'an. Lah nèka hokomma haram, anapa ma' haram? Ghi' polana bisa ècorè, umpama. Atau kain-mainan, kan, sanèka jârèya nyaman lagi ta' tamyiz, kan, sanèka. Ghi' sè sala nèka bânnè na'-kana', tapè orèng towana sè aberri' atau orèng, pokok sè aberri' na' kana'-kana' nèka, sanèka. Wa taghyiru manaril ardi bân polè ngobâ bângkèdhâ bhumè. Wa taghyiru manaril ardi bân polè ngobâ bângkèdhâ bhumè. Ghi' ngobâ bângkèt berarti ngobâ bâtes, lèbârin. Ya kan, nyaman ngèco' bhumè nèka kan, berarti ngèco' tana. Wa tasarrufu bân polè marèntaèn, wa tasarrufu bân polè marèntaèn, fis syari'i è dâlem lorong, jhâlân terros. Fit tasarrufi è dâlem, ghi, fis syari'i kok, fis syari'i è dâlem jhâlân terros. Lorong, ghi. Bima kalabân bhârâng la yajuzu ta' onang ya ma, la yajuzu ta' onang ya ma, seperti abângon umpamana è tengnga lorong atau men-namen è tengnga lorong. Padahal lorong ghânèka lorong umum. Wasti'malul mu'ari bân polè ngangghuy bhârâng sè èenjhâm. Wasti'malul mu'ari bân polè ngangghuy bhârâng sè èenjhâm fi ghairil ma'dzuni lahu. È dâlem laènna parkara sè èidinin lahu marèng ya wong. Fi ghairil ma'dzuni, è dâlem laènna sè èidinin lahu marèng ya wong, fi è dâlem ya mu'ar. Fi è dâlem ya mu'ar, atau fi dâlem ya isti'mal, kok fi dâlem ya isti'mal. Seperti bhârâng napa, sepeda motor, umpama ngènjhâm sepeda motor, can orèng kan nèka kor jhâ' buwâ'in bhârâng sè lebbi sakintal, ya. Maka pas buwâ'in bherrâs sakintal satengnga, umpama. Nèka haram meskipun ta' rosak. Ghi mon rosak kan kodhu aghântè'èn. Nèka ta' rosak, tapè haram, karena di luar izin, kan, nèka. Au zada, otabâ nambâi ya wong alal muddati ing attasè mangsa. Al-ma'dzuni sè èidinin ya wong, lahu sapa marèng ya wong, al-ma'dzuni sè èidinin lahu sapa marèng ya wong, fi hadil ya muddah. Fi hadil ya muddah. Ngènjhâm saarè, apa ngènjhâm 2 arè. Au a'ara, otabâ mènjhâm ya wong, budhâk ka ya mu'ar. Au a'ara, otabâ mènjhâm ya wong, wong nèka maksudda musta'ir, orèng sè ngènjhâm. Budhâk ka ya mu'ar li ghairihi marèng laèn ya musta'ir, li ghairihi marèng laèn ya musta'ir. Dhâddhi ngènjhâm, pas èpaènjhâm. Nèka ta' ollè, kecuali ollè izin dhâri orèng sè andi'. Wa tahjirul mubahi bân polè anyegghâ parkara sè èwennangngaghi. Wa tahjirul mubahi bân polè anyegghâ parkara sè èwennangngaghi. Alarang, wa. Kal mar'a, akantha kennengngan ngowan. Kennengngan ngowan nèka sè umum, ghi bânnè mèlè pribadi. Kal mar'a, akantha kennengngan ngowan. Wal ihtitabi bân polè nyarè kaju. Nyarè kaju tono. Wal ihtitabi bân polè nyarè kaju, nyarè kaju tono minal mawati, dhâri bhumè matè, minal mawati, dhâri bhumè matè. Wal milhi bân polè bujâ, wal milhi bân polè bujâ. Mim ma'danihi, dhâri kennengnganna ya milhi. Mim ma'danihi, dhâri kennengnganna ya milhi. Wan naqdaini bân polè emmas pèra'. Wan naqdaini bân polè emmas pèra'. Wa ghairihima bân laèn kaduwâna ya naqdain. Wa ghairihima bân laèn kaduwâna ya naqdain. Seperti yang di dalam, seperti bessè. Bâlirâng. Neng tempat umum nèka, ghi. Laèn mon tempat ghânèka cè' pon èlarang bi' pamarènta, misalkan kaangghuy umum. Wal ma'i bân polè aèng, wal ma'i bân polè aèng, lisyurbi kaangghuy ènom, lisyurbi kaangghuy ènom. Minal mustakhlifi, dâri kennengngan, atabâ dâri aèng, minal mustakhlafi, dâri aèng sè èghântè'è. Minal mustakhlafi, dâri aèng sè èghântè'è. Maksudnya aèng sè èghântè'è, maksudnya ketika ècello', aghântè, cello', aghântè, karena nyombher. Nèka. Nèka kan orèng nèka jhughân, napa, andi' hak kaangghuy ngala' aèng. Mon aèng ghellâ' nyombher, artèna bânnè napa nyamana? Bânnè bâddhâin, nèka. Mon aèng sè bâddhâin kan èkadhibi'in mon aèng sè bâddhâin. Wasti'malul luqatati bân polè ngangghuy bhârâng temmowan. Wasti'malul luqatati bân polè ngangghuy bhârâng temmowan qabla ta'rifi sabellunna ngomomaghi, qabla ta'rifi sabellunna ngomomaghi, bi syurutihi kalabân bânnya'-bânnya' syarat ya ta'rif. Bi syurutihi kalabân bânnya'-bânnya' syarat ya ta'rif, seperti èomomaghi sataon. Ta' èomomaghi kan èangghuy. Ghânèka ta' ollè. Wal julusu bân polè toju', wal julusu bân polè toju' ma'a musyahadatil mungkari asarta nèngalè bhârâng sè èpongkèr sara'. Ma'a musyahadatil mungkari asarta nèngalè bhârâng sè èpongkèr sara', seperti nèngghu orèng anyanyi misalkan, kalabân sè mokka' aurat, bân samacemma. Idza lam yu'dzar, kalabân ta' èudzurraghi ya wong. Idza lam yu'dzar, kalabân ta' èudzurraghi ya wong. Wat tataffulu bân polè na'-ngana'è. Wat tataffulu bân polè na'-ngana'è fil walaimi, dâlem bânnya'-bânnya' walimah. Fil walaimi, dâlem bânnya'-bânnya' walimah. Dâ' remma sè koca' na'-ngana'è dâlem walimah. Abâ' ta' èonjhâng kèng entar kapan bâdâ acara walimah. Baik walimah urs, walimah kamantan, ataupun walimah-walimah laèn. Pokokna acara-acara sè ta' èonjhâng kan ta' ollè entar, mon cè' acara ghânèka kan èonjhâng kan. Fil walaimi, dâlem bânnya'-bânnya' walimah, wa huwa bân dhinèng ya tatafful, ad-dukhulu panèka maso' bi ghairi idznin, ta' kalabân idzin. Ghi, adân ghi ta' èonjhâng, nah, apa? Au adkhalu, atau maso'aghi kabbhi ahlul walimah. Au adkhalu, atau maso'aghi kabbhi ahlul walimah, artèna orèng sè andi' parlo. Udah kaya wong haya'an karena todus, haya'an karena todus. Polana todus, èpamaso' ka acara walimah. Nèka haram, berarti kan terpaksa berarti. Wa yukrama bân kodhu èmolja'aghi al mar'u sapa bâ'-abâ'ân. Wa yukrama bân kodhu èmolja'aghi al mar'u sapa bâ'-abâ'ân ittiqa'a syarrihi karena tako' dâ' ka kajhubâ'ânna ya mar'u. Ittiqa'a syarrihi karena tako' dâ' ka kajhubâ'ânna ya mar'u. Dhâddhi abâ' napa nyamana? Ngormat atau napa abâ' èhormat bi' orèng, karena orèng tako' ka kajhubâ'ânna abâ', bânnè kèng karena polana ta'zim rè kennanya. Nah, sanèka bânnè polana ngagungngaghi, bânnè polana sè towa'an atau bânnè polana ghuruna atau orèng towana. Bânnè. Atau polana orèng alim misalnya. Enten, kèng karena tako' kajhubâ'ân. Mon ta' èhormat. Ya, berarti mar'u ghânèka kalèro ghânèka. Soalla abâ' mon ta' èhormat pas nganca ka orèng. Wa adamut taswiyati bân tadâ'na mapadâ, wa adamut taswiyati bân polè tadâ'na mapadâ bainaz zaujati antarana bânnya'-bânnya' binè. Bainaz zaujati antarana bânnya'-bânnya' binè. Wa khurujul mar'ati bân polè kalowar orèng binè', wa khurujul mar'ati bân polè kalowar orèng binè' muta'attiratan hale ngangghuy om-ro'om. Muta'attiratan hale ngangghuy om-ro'om, au muzayyanatan atawa hale èhiyas. Au muzayyanatan atawa hale èhiyas. Walau masturatan, sanajjân panèka ètotopèn. Walau masturatan, sanajjân panèka ètotopèn. Wa bi idzni zaujiha, bân sanajjân kalabân ijinna lakèna ya mar'ah. Wa bi idzni zaujiha, bân kalabân ijinna lakèna ya mar'ah. Bilâ sè haram rèng binè' kalowar aparfuman, Tapè ngangghuy parfum sè nyereddheng, kan. In kanat lamun bâdâ ya mar'ah, in kanat lamun bâdâ ya mar'ah, tamurru panèka lèbât ya mar'ah, 'alar rijali ing attasè bânnya'-bânnya' orèng lakè', al-ajanibi sè laèn-laèn. Ghi' soalla kan bisa narèk perhatian orèng lakè'. 'Alar rijali ing attasè bânnya'-bânnya' orèng lakè', al-ajanibi sè laèn-laèn. Was-sihru bân polè èlmo sèhèr, maksudda ajhâr, ajhâr èlmo sèhèr otabâ aghuna'aghi. Was-sihru bân polè èlmo sèhèr. Wal khuruju bân polè kalowar, wal khuruju bân polè kalowar. An tha'atil imami, dâri tundhu' dâ' ka pamarènta. An tha'atil imami, dâri tundhu' dâ' ka pamarènta. Padahal pamarènta ghellâ' ta' ngajhâk ma'siyat. Nèka kan kodhu ètundhu'. Kadhâng kodhu ètoro' kan sènèka. Maka bâ ta' toro'. Èngghi, wat tawalli bân polè ngowasaè. Wat tawalli bân polè ngowasaè 'ala yatimin ing attasè ana' yatim. 'Ala yatimin ing attasè ana' yatim, au masjidin otabâ masjid. Au masjidin otabâ masjid, au liqadha'in otabâ karna ngokomin. Au liqadha'in otabâ karna ngokomin, au nahwi dzalika otabâ opamana ka'rowa tawalli dâ' budi. Tawalli 'ala yatimin. Au nahwi dzalika otabâ saopamana ka'rowa qadha' sanèka, au nahwi dzalika otabâ saopamana ka'rowa qadha'. Ma'a ilmihi, asarta onènga ya wong, ma'a ilmihi, asarta onènga ya wong, bil ajzi kalabân apes, anil qiyami dâri jumenneng, anil qiyami dâri ajumennengin, bitilkal wadhifati kalabân ka'rowa kalakowan, bitilkal wadhifati kalabân ka'rowa kalakowan. Artèna dâ' remma maksudda? Narèma pangkat, nah, ini, narèma pangkat, sè kamma abâ' nèka ta' mampu ajhâlânnaghi kalakowan neng è pangkat ghânèka. Sanèka. Sanèka maksiat. Seperti abâ' umpamana dhâddhi ketua. Ketua napa abâ' pon? Padahal abâ' nèka ta' andi' kemampuan kaangghuy dhâddhi ketua. Pas ètarèma pangkat ghânèka. Sanèka hokomma haram. Orèng nèka kan mon cè' mampu, ghi' ta' napa narèma. Tapè mon ta' mampu, ghi' kodhu nolak. Nah, sanèka secara kesatria nyaman. Artinya, dengan besar hati, dengan cè' mampu kodhu nolak, mon cè' abâ' nèka ta' mampu. Cè' coma maju malè, ta' car-kalacèr, napa sè pimpin ini kan, ini kan. Èngghi termasuk ghi nèka. Jhâ' kata nèka. Nguasain anak yatim nèka maksudnya, ngurus anak yatim misalkan. Jhâ' ta' mampu, jhâ' narèma. Nèka pon conto sè anu, nèka sè ghâmpang nèka. Wa iwa'u dzalimi bân polè mangungsi orèng sè kaniaja. Wa iwa'u dzalimi bân polè mangungsi, artèna alindhungin orèng sè kaniaja. Umpamana seperti alindhungi penjahat misalkan. Atau alindhungin teroris, umpamana. Wa man huwa bân anyegghâ ya zalim, wa man huwa bân anyegghâ ya zalim mimman dâri orèng yuridu sè akarep ya man. Yuridu sè akarep ya man akhdhal haqqi dâ' ka ngala' hak minhu dâri ya zalim, akhdhal haqqi dâ' ka ngala' hak minhu dâri ya zalim. Wa tarwi'ul muslimina bân polè matakerjhât orèng Islam kabbhi. Nah, nèka para' mon mungkin osom lagi. Osom napa? Osom mercon. Tarwi'ul muslimin. Matakerjhât orèng Islam, ngobbhâr mercon, atau agettak orèng. Sedangkan orèng ghânèka takerjhâdhân misalkan. Nèka haram hukum. Mungkin bâ teppa' ka orèng sè bârâs, sè kennèng atèna sè ta' masalah. Bâ teppa' ka orèng sè jantungan. Bâ bisa matè kennèng gara-gara takerjhât. Èngghi, dâ' remma ghi maèn bang api, bhâi, Bang. Jhâ' maènan mercon, ya. Malè ta' jhâ' matakerjhât orèng. Wa qat'ut thariqi bân polè megghâ' jhâlân. Wa qat'ut thariqi bân polè megghâ' jhâlân, artèna napa? Arampok, abhighâl. Wa qat'ut thariqi bân polè megghâ' jhâlân, artèna abhighâl. Wa yuhaddu bân yahad ya qati'ut thariq, wa yuhaddu bân yahad ya qati'ut thariq bihasabi jinayatihi kalabân kèra-kèrana. Èngghi anatonna atau nyakè'na ya qati'ut thariq. Bihasabi jinayatihi kalabân kèra-kèrana. Anatona. Jinayah nè kejahatan, ya. Kejahatanna, ya, ya, kote, tergantung can kejahatanna. Ghi mon arampas arta, dâpa' sanisab ghi ketthok tanang. Bân sokona sekaligus. Silang, tanang kanan bân soko sè kacèr. Arampok polè, abigâl polè, tanang sè kacèr bân sokona sè kanan. Enggak. Èngghi, mon pas matè'èn, ghânèka mon matè'èn malolo, ghânèka èkisos, artinya. Tapè mon pas matè'èn sambi ngala' arta, maka èpatè'èn jhughân, artinya èkisos, pas ghi' mayyit ghânèka èghântong, artinya, mon secara syar'i èghântong selama 3 arè sebelum èbhendhem. Nah, dan dipertontonkan bahwa orèng nèka pon ngalakonè kejahatan yang luar biasa. Jadi, kelakuan apa nyaman, kelakuan abigâl nèka termasuk kelakuan sè rajâ dosa. Èngghi imma bi ta'zirin, najjunin kalabân nyetrap, mon ko'-nako'en nèka, pon ko'-nako'en, neror nèka. Au bi qat'i yadin wa rijlin, atau kalabân nugel tanang bân soko, an khilafin, dâri lang-seling. Ghi tanang sè kanan bân soko sè kacèr. Au bi qatlin, atau kalabân matè'èn, wa shalbin, bân polè aghântong. Au bi qatlin, atau kalabân matè'èn, wa shalbin, bân polè aghântong. Mon matè'èn pas sambi ngala' arta. Wa minha, bân panèka satengnga dhâriyâ ma'asil badan. Wa minha, bân panèka satengnga dhâriyâ ma'asil badan. Adamul wafa'i, dhinèng tadâ'na èngghi nyampornaaghi, adamul wafa'i, dhinèng tadâ'na nyampornaaghi, bin nadri, kalabân nadhar, bin nadri, kalabân nadhar. Dan abâ' nadhar, pas ta' èlakonè nadhar ghânèka. Lah, nèka termasuk maksiat. Soalnya nadhar kan hokom wajib. Wal wisalu, bân polè wisal. Napa wisal? Wisal è dâlem pasa. Wisal nèka asal makna nyambung. Artèna ta' asaor, ta' abukka. Èngghi selama 2 arè. Ta' asaor, ta' abukka selama 2 arè bhenteng. Nèka wisal. Sè maksud nèka kados sè haram nèka, kan? Wa huwa ayyasuma yaumaini au aktsar, atau lebih dari 2 hari. Jadi 2 hari atau lebih. Ta' ngakan, ta' ngènom selama 2 hari 2 malem. Nèka hokomma haram. Wa akhdhu majlisi ghairihi, bân polè ngala' kennengngan tojjhuna laèn ya wong. Wa akhdhu majlisi ghairihi, bân ngala' kennengngan tojjhuna laèn ya wong. Kennengngan tempat tojjhuna rèng laèn. Arebbhu'. Au zahmatuhu, atawa masella' dâ' ka ya ghair. Au zahmatuhu, atawa masella' dâ' ka ya ghair, la'-nyella', al-mu'dziyatu sè nyakè'è, al-mu'dziyatu sè nyakè'è. Au akhdhu naubatihi, atawa ngala' ghilirna ya ghair. Au akhdhu naubatihi, atawa ngala' ghilirna ya ghair. Padahal ghilirna rèng laèn èghâllu. Ibarat ta' antri nanya, man tandhâ antri. Nèka termasuk ma'asil badan. Faslun, dhinèng panèka sèttong fasal. Tajibu wajib at-taubatu, ponapa atobat. Tajibu wajib at-taubatu, ponapa atobat, minadz dzunubi, dâri bânnya'-bânnya' dhusa. Minadz dzunubi, dâri bânnya'-bânnya' dhusa, fauran kalabân dhuliyân, fauran kalabân dhuliyân, ala kulli mukallafin, ing attasè sabbhân-sabbhân orèng mukallaf. Ala kulli mukallafin, ing attasè sabbhân-sabbhân orèng mukallaf. Orèng setiap manossa, èngghi salaènna nabbhi, nèka kan mesthè andi' dhusa. Èngghi dhâddhi kodhu ètobhâdhi, ngan sènè, dhusa ghellâ' baik dhusa rajâ ataupun dhusa sè kènè'. Ompamana marè atobhât ghi' abâli polè, misal, kan, dârem, ghi' atobhât polè. Terros nèka. Pokok jhâ' sampè' abâ' nèka bâghâ' pangarebbhân ka Allah. Ghi' jhughân jhâ' sampè' ènthèng iyâ ka maksiat. Artèna antara khauf bi' raja nèka harus seimbang. Khauf nèka artèna tako'na abâ' ka sèksana Allah. Bân rajâ nèka. Ngarep abâ' ka rahmat Allah nèka harus seimbang. Dimala abâ' nèka ta' ènthèng, jhughân saompamana pon kadhung tèbâ ka dhusa. Iyâ, nyaman jhân ghi' bhuru, karna mon manossa biyasa nèka ta' maksum. Artèna bisa sala sèra bhâi, kan, nèka bisa sala. Mon manossa biyasa, ghânèka. Malè abâ' ta' pegghâ' pangarepan dâri rahmat Allah. Artèna malè ta' putus asa. Napa sè èkoca' atobhât? Nèka wa hiya bân dina ya at-taubah. Wa hiya bân dina ya at-taubah an-nadamu panèka kasta. Menyesal. An-nadamu panèka kasta atau menyesal wal iqla'u bân polè tinggal dhusa. Wal iqla'u bân polè alepas asal ma'na nyabut atau apa. Maksudnya atinggal dhusa, kalakowan dhusa nèka èambuwi. Napa sè èlakonè? Misalkan, asalla orèng nèka ngèco'an, pas ambu sè ngèco'. Asalla orèng nèka lebur bu'-mabu'an, pas ambu sè ngènom. Sè ngènom bu'-mabu'an. Pas wal azmu bân polè asajjhâ. Wal azmu bân polè asajjhâ ala alla ya'uda ing attasèn kodhu ta' malè'èn ya wong, atau abâli ya wong, ala alla ya'uda ing attasèn kodhu ta' abâli ya wong, ilaiha marèng ya dzunub, ilaiha marèng ya dzunub. Dhâddhi asajjhâ kaangghuy ta' ngolangè kalakowan sè dhusa ghânèka. Pas sè terakhir, syarat tobat nèka wal istighfaru bân polè nyo'on sapora. Wal istighfaru bân polè nyo'on sapora. Nèka mon kalakowan dhusa sè èlakonè. Kalakowan dhusa ka Allah. Mon kalakowan dhusa ka manossa, nèka bâdâ tambâ'ân marèn nèka, Bu. Seperti nokol orèng misalkan. Nèka bâdâ tambâ'ân. Atau andi' otang ta' nyerra, seumpama. Atau nipu orèng, misalkan. Ya kan, merugikan orèng. Bâdâ tambâ'ân, nah, itu. Wa in kana bân lamon bâdâ adz-dzambu ponapa dhusa, tarka fardhin panèka atinggal kalakowan fardhu seperti ta' abhâjâng, misalkan. Ghi qadahu. Qada maka ngodâ'èn ya wong hu dâ' ka ya fardhin. Qada maka ngodâ'èn ya wong hu dâ' ka ya fardhin. Dhâddhi mon kalakowan dhusa ghellâ' karna ta' ngalakonè kalakowan fardhu, ya maka kalakowan fardhu sè ètinggal nèka harus èqadâ'è. Au tabi'atan, atawa dhusa taghiyân. Dâlem atau dhusa taghiyân, maksudnya kesalahan ka manossa. Au tabi'atan, atau dhusa taghiyân li adamiyyin, sè èkaandi' ana' Adam. Ghi seperti can ghi' buru. Seperti nokol ghânèka. Ghi qada, maka nyerraèn ya wong hu dâ' ka ya tabi'ah. Qada maka nyerraèn ya wong hu dâ' ka ya, oh, hu dâ' ka ya adami. Qada maka nyerraèn ya wong hu dâ' ka ya adami. Èngghi ompamana bhendhu otang. Bhendhu otang ka orèng ya kodhu nyerra. Sala sobung jhâlânan-jhâlân laèn. Dhâddhi ta' bisa abâ' nèka polana nya' otang, pas maca istighfar ka Allah ghi' sobung ghunana. Ya. Mon andi' otang ya kodhu napa? Kodhu nyerra, ini kok. Sobung ghunana abâ' nèka istighfar. Soalnya sè andi' hak nèka kan manossa polana ngaten nèka. Artinya abâ' nèka kan andi' kesalahan ka orèng. Aw istarda atawa mènta ridha ya wong hu dâ' ka ya adami, mon ta' sanggup nyerra misalkan, ghi mènta ridha. Karena pon ta' sanggup nyerra, ompama. Ghi nèka mon èridhoèn, ghi mon ta' èridhoèn, ghi pagghun berarti anyama otang. Aw istarda atawa mènta ridha ya wong hu dâ' ka ya adami. Intaha ampon totok ma ponapa bhârâng. Intaha ampon totok ma ponapa bhârâng qaddara sè amastè Allah, pasèra Allah, Allah, pasèra Allah, jam'ahu dâ' ka ngompolaghi ya ma ropana ghi. Kitab nèka kitab Sulamut Taufik. Wa arju bân ngarep kaulâ, wa arju bân ngarep kaulâ minhu dâri ya Allah subhanahu kalabân masoccè ya Allah, ayya umma. Dâ' ka kodhu maberrâ' ya Allah. Ayya umma dâ' ka kodhu maberrâ' ya Allah, naf'ahu dâ' ka manfaatna ya ma, naf'ahu dâ' ka manfaatna ya ma. Wa yuktsira bân kodhu mabânnya' ya Allah, wa yuktsira bân kodhu mabânnya' ya Allah, fil qulubi, dâlem bânnya'-bânnya' atè. Fil qulubi, dâlem bânnya'-bânnya' atè. Bi waq'ahu dâ' ka regghâna ya ma, aji. Ajina ya ma, aji nèka artèna regghâ. Malè arghâ. Neng è atèna orèng. Waq'ahu dâ' ka arghâna yâ emma dan ajina yâ emma. Wa athlubu bân nyoprè kaulâ. Wa athlubu bân nyoprè kaulâ mimman dâri orèng ittala'a sè nèngalè yâ man, ittala'a sè nèngalè yâ man alaihi ngatas yâ ma, min ulil ma'rifati nyatana dâri bânnya'-bânnya' orèng sè andi' pangaonèng. Min ulil ma'rifati, nyatana dâri bânnya'-bânnya' orèng sè andi' pangaonèng, wa ata bân tekka yâ man. Wa ata bân tekka yâ man fihi dâlem yâ ma, maksudnya, tatemmo, maksudnya, tatemmo. Ala khata'in ngatasèn kalopodhân, ala khata'in ngatasèn kalopodhân, au zalalin atawa katabâlâjhârân. Au zalalin atawa katabâlâjhârân, pola bâdâ salana, pola bâdâ kalèrona, ayyunabbiha. Dâ' ka kodhu maènga' yâ man. Ayyunabbiha dâ' ka kodhu maènga' yâ man ala dzalika ngatasèn karo khata' bân zalal. Ala dzalika ngatasèn karo khata' bân zalal birraddis sharihi kalabân nolak sè jelas. Birraddis sharihi kalabân nolak sè jelas. Maksudnya liyahdhara sopaya tako' annasu sapa manossa. Liyahdhara sopaya tako' annasu sapa manossa min ittiba'in dâri atoro' kaulâ, min ittiba'in dâri atoro' dâ' ka kaulâ, ala ghairi shawabi ngatasèn laènna sè bhendher, dâri tako' ka musannif, èkatako' sè sala nyam, sala ka Pangèran. Ala ghairi shawabi ngatasèn laènna sè bhendher. Falaku karna dhinèng parkara sè bhendher, falaku karna dhinèng parkara sè bhendher, ahaqqu panèka lebbi bhendher, ahaqqu ayyuttaba'a panèka lebbi bhendher kodhu ètoro' yâ hak. Ahaqqu ayyuttaba'a panèka lebbi bhendher kodhu ètoro' yâ hak. Artèna maksudnya sè palèng berhak kaangghuy ètoro' yâ sè bhendher bânnè ghulâ. Ghi mon ghulâ sala ghi jhâ' toro'. Ini maksudnya. Wal insanu bân dhinèng manossa mahallul khata'i panèka kennengnganna lopot, wan nisyani bân loppa polana. Mahallul khata'i wal insanu bân dhinèng manossa mahallul khata'i panèka kennengnganna lopot, wan nisyani bân polè loppa. Rabbana, dhu Pangèran kaulâ, ighfir, moghâ-moghâ ngapora ajunan Tuhan, ighfir, moghâ-moghâ ngapora ajunan Tuhan, lana, karna kaulâ sadhâjâ. Wa li ikhwanina, bân karna bânnya'-bânnya' tarètan kaulâ sadhâjâ, alladzina sè orèng bânnya'. Wa li ikhwanina, bân karna bânnya'-bânnya' tarètan kaulâ sadhâjâ, tarètan sè saiman. Ikhwan nèka jaman akhun sè saiman. Mon ikhwatun, kuwi ta' marbuta, ikhwatun nèka jaman akhun sè sedara. Dhâddhi mon senasab, sedara, nèka ikhwah jaman. Mon saiman nèka ikhwan. Èngghi, berarti jaman akhun fid din, nèka. Ikhwatun jaman akhun fin nasab. Dhâddhi ta' padâ. Wa li ikhwanina bân karna bânnya'-bânnya' tarètan kaulâ sadhâjâ, alladzina sè orèng bânnya', sabaqu sè adhingèn kabbhi alladzina dâ' ka kaulâ sadhâjâ. Sabaqu sè adhingèn kabbhi alladzina dâ' ka kaulâ sadhâjâ, bil imani kalabân iman. Wa la taj'al bân moghâ-moghâ ta' adhâddhiyâghi ajunan Tuhan fi qulubina è dâlem bânnya'-bânnya' atè kaulâ sadhâjâ. Wa la taj'al bân moghâ-moghâ ta' adhâddhiyâghi ajunan Tuhan fi qulubina è dâlem bânnya'-bânnya' atè kaulâ sadhâjâ ghillan dâ' ka nek-onek. Ghillan dâ' ka nek-onek lilladzina marèng orèng bânnya' amanu sè iman kabbhi alladzin, amanu sè iman kabbhi alladzin, artèna maksudda, nyo'ona jhâ' pamoso atau jhâ' pabâji' ka orèng mukmin. Rabbana, adhu Pangèran kaulâ sadhâjâ, innaka saongghuna ajunan Tuhan, Raufun panèka zat sè, èngghi Raufun panèka zat sè bângèt bellas, Rahimun tor bellas, Rahimun tor bellas. Allahumma ya Allah, maghfiratuka, dhinèng pangaporan ajunan Tuhan. Maghfiratuka, dhinèng pangaporan ajunan Tuhan, awsa'u panèka lebbi luas. Awsa'u panèka lebbi luas min dzunubina, ètèmbhâng dhâri bânnya'-bânnya' dhusa kaulâ sadhâjâ. Min dzunubina, ètèmbhâng dhâri bânnya'-bânnya' kaulâ sadhâjâ. Dhusa kaulâ sadhâjâ. Wa rahmatuka. Wa rahmatuka, bân dhinèng rahmatta ajunan Tuhan. Arja panèka lebbi èarep. Wa rahmatuka, bân dhinèng rahmatta ajunan Tuhan, arja panèka lebbi èarep indana mongghu kaulâ sadhâjâ, indana mongghu kaulâ sadhâjâ, min a'malina, ètèmbhâng dhâri bânnya'-bânnya' amal kaulâ sadhâjâ. Min a'malina, ètèmbhâng dhâri bânnya'-bânnya' amal kaulâ sadhâjâ. Anapa ma' sanèka? Èngghi. Karena manossa nèka pada hakikatnya, manossa nèka salamet karena rahmatta Allah. Bânnè karena amal abâ'na. Èngghi, bân nèka jhughân nandhâ'aghi bahwa abâ' nèka ta' ollè nyèya-nyèya kabhâghusân, Walaupun kabhâghusân ghellâ', kabhâghusân kènè'. Nah, nèka è dhâlem bâdâ carèta. Sèttong tempo Imam Ghazali nèka bâdâ sè amèmpè. Waktu Imam Ghazali nèka pon sèdhâ, pon wafat. Imam Ghazali nèka pon dhâddhi orèng ulama besar, ulama terkenal. Nèka èkamèmpè bân sèttong orèng, pas èmatorè Imam Ghazali, "Kadhi ponapa kabhâr panjhennengngan? Ponapa sè èlakonè Allah attas panjhennengngan?" Imam Ghazali adhâbu, "Engko' èsabâ' neng tempat sè semma' ka Allah." Artèna maksodda neng tempat sè terhormat. Mator orèng sè amèmpè nèka, "Ponapa? Sabâb ponapa amal panjhennengngan sè bisa neng tempat sè terhormat ka'dinto? Ponapa sabâb, apa nyamana, prestasina Imam Ghazali sebagai ulama, amal-amal soleh dan sebagainya?" Ternyata Imam Ghazali nèka sèttong tempo pernah nganggit kètab. Nèka, pernah nganggit kètab. Waktu nganggit kètab nèka kan ngangghuy tinta. Lah, tinta nèka bâdâ lala' nyabâ' ngènom tinta nèka. Bân Imam Ghazali èdina sampè' marè sè ngènom lala' ghânèka. Ta' èghu-ganggunya. Lah, ghânèka sè èngghi sè dhâddhi sabâb, ya kan, ya, monggo sè dhâddhi sabâb tèngghina dârâjhât Imam Ghazali. Iyâ, wallahu a'lam, mèmpè ghânèka bhendher napa enten, kan. Cuma ghânèka kan bisa dhâddhi, anu, nyamana, bisa dhâddhi napa? Motivasi ka bahwa amal sekecil apapun nèka, dan nèka mon bi' Allah èrghâi, kan, nèka pas dhâddhi rajâ, nèka. Dhâddhi, jhâ' nèng-ngènèngaghi kabhâghusân, walaupun kabhâghusân nèka kabhâghusân sè kènè', nèka. Èngghi, termasuk è rowa. Sè dâlem hadis rowa. Wallahu kama qala fil hadis, "La tahqiranna minal ma'ruf syai'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Kan ini. Artèna, jhâ' sampè' bân rèya ngèna-ngèna kabhâghusân, jhâ' sampè' mètong kènè' kabhâghusân. Walaupun sanajjhân ghun pèra' bâ'na tatemmo bân dâ-padâ Islamma kalabân mowa sè jembhâr. Ini kan. Mowa sè nyennengngaghi. Soalnya nèka kan ghânjhârân, kan, nèka. Sè ra onèng ghânjhârân sè kènè' ghellâ' sè bisa nyalamettaghi abâ' paghi' kan. Subhana rabbika, maha soccè Pangèranna ajunan Nabi Muhammad. Subhana rabbika, maha soccè Pangèranna ajunan Nabi Muhammad, Rabbil izzati, nyatana Pangèranna kamoljâ'ân. Rabbil izzati, nyatana Pangèranna kamoljâ'ân, amma, jhâu dâri bhârâng. Soccè dâri bhârâng, amma, soccè dâri bhârâng, yasifuna, sè anyèfatè kabbhi kuffar. Yasifuna, sè anyèfatè kabbhi kuffar, seperti anyèfatè Allah nèka andi' pottra, atau Allah andi' rajhi, dan nèka Allah maha soccè dâri hal-hal yang ngaghâ. Pokokna sèfat-sèfat makhluk nèka Allah nèka maha soccè dâri kakorangan-kakorangan, Bu. Wa salamun, bân dhinèng kasalameddhân, alal mursalin, panèka moghâ tèbâ ing attasè nabbhi utusan kabbhi. Walhamdu, bân dhinèng sadhâjâna pojhi, lillahi, panèka kaangghuy Allah. Walhamdu, bân dhinèng sadhâjâna pojhi, lillahi, panèka kaangghuy Allah, Rabbil alamin, sè mangèranè alam kabbhi. Rabbil alamin, sè mangèranè alam kabbhi. Amin. Moghâ-moghâ nyambhâdhâna ajunan Tuhan. Amin. Moghâ-moghâ nyambhâdhâna ajunan Tuhan. Wallahu a'lam. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط Napa sè èajhi molaè dâri adâ', sè bhendher mandhâr ètarèma bi' Allah, sè sala mandhâr èsapora bi' Allah. Bân mandhâr moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat ka kaulâ bân sampèyan sadhâjâ bân jhughân mandhâr abâ' nèka èparèngana kowat ngamallaghi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sè terakhir kaangghuy para ghuru. Ghi' molaè dâri ghuru abâ' dâtengngaghi sampè' ka sè ngaghi nèka. Mandhâr moghâ salalu dâlem lindhunganna Allah, bân moghâ mandhâr èsapora, ompamana andi' dhusa mandhâr èsapora bi' Allah. Bân salalu ollè rahmat dâri Allah, bân jhughân mandhâr moghâ dhâddhi sabâbbhâ abâ' ngaollè èlmo sè manfaat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك